Oh, hala, sige. Tummy time ka sarili mo. Mag-tummy time sa sarili yung baby love. Sige na, roll. Go. O, yan. Mm. Yan. Sige, balansi para di ba tumba. O, yan. Good job. Good job man yung baby love na yan. Good job man. Ang dami time na sa sarili. Asan nga patingin? Patingin yung face. Oh. Yan, oh. Agoy. You want to crawl na? Agoy, nagmamadali ba yan? Oh, you want to crawl na ata eh. Yung 2 months old namin, aba. Oo, gusto nang mag-crawl.